실로 우리의 질고를 Sí. Muy buenos días, hermanos y hermanas, también a los hermanos que nos están acompañando por medio de las redes sociales. Realmente no es una gracia, una vez más, volvernos a reunir, ¿no? Para poder escuchar la palabra de Dios y recibir, ¿no?, fortaleza en nuestro corazón. Esta mañana vamos a iniciar cantando unos himnos. Por favor, si me pueden acompañar. Vamos a cantar los himnos del himnario bautista. Como primer himno vamos a cantar el himno número 35. El himno número 35, Fuente de la Vida Eterna. Fuente de la vida eterna y de toda bendición. Enzarzar tu gracia tierna debe cada corazón. Tu piedad inagotable, abundante en perdonar, único ser adorable, gloria a ti debemos dar. De los cánticos celestes te quisiéramos cantar, entonados por las huestes que lograste rescatar. Almas que a buscar viniste, porque les tuviste amor. De ellas te compadeciste con tiernísimo favor. Toma nuestros corazones, llénalos de tu verdad, de tu espíritu los dones y de toda santidad. Guíanos en obediencia, humildad, amor y fe. Nos ampare tu clemencia, Salvador propicio sé. Sí, realmente por medio de la palabra podemos encontrar, ¿no?, esperanza, y cantando estos himnos juntos podemos también tener, ¿no?, un corazón abierto. Así que espero que nos estén acompañando, ¿no?, cantando los himnos. Vamos a seguir cantando, ¿sí, hermanos? Vamos a cantar el himno número 9. Vamos a cantar el himno número 9, Señor, ¿quién entrará? Señor, ¿quién entrará en tu santuario para adorar? Señor, ¿quién entrará en tu santuario para adorar? El de manos limpias y un corazón puro, y sin vanidades que sepa amar. El de manos limpias y un corazón puro, y sin vanidades que sepa amar. Señor, yo quiero entrar en tu santuario para adorar. Señor, yo quiero entrar en tu santuario para adorar. Dame manos limpias y un corazón puro, y sin vanidades enséñame a amar. Dame manos limpias y un corazón puro, y sin vanidades enséñame a amar. Sí, realmente por Cristo podemos encontrar todas las cosas, ¿no? Hay muchas personas que quieren cambiar su vida y se esfuerzan, ¿no? Tratan, ponen también fuerza de voluntad, pero realmente el cambio es momentáneo, ¿no? Por un tiempo. Pero el cambio verdadero proviene por medio de la palabra. Cuando nosotros vamos escuchando la palabra, esta palabra surge un efecto en nuestra vida. ¿Sí? Entonces es importante por eso poder escuchar la palabra, ¿sí, hermanos? Vamos a cantar otro himno. Vamos a cantar el himno 203. Vamos a cantar el himno 203, Alguien está a mi puerta. Alguien está a mi puerta, paciente quiere entrar, quiere morar en mi alma, todo mi ser salvar. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. De mis pecados tan negros, Él me libertará. El que se encuentra a mi puerta, solo me salvará. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. Mi corazón yo te abro, entra, oh Salvador. Mora en mi ser para siempre, sé tú mi Rey, Señor. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. Si esta mañana Dios también está tocando nuestra puerta, ¿no? Entonces, tocando nuestra puerta, esperamos que nosotros podamos abrir nuestros corazones para recibir también la palabra. ¿Sí, hermanos? Vamos a seguir cantando otro himno, ¿sí? Por favor, también puedan acompañarnos. Vamos a cantar el himno número 26. Vamos a cantar todos juntos, hermanos. Castillo fuerte es nuestro Dios, defensa y buen escudo. Con su poder nos librará de todo trance agudo. Con furia y con afán acósanos Satán, por armas deja ver astucia y gran poder, cual no hay en la tierra. Nuestro valor es nada aquí, con él todo es perdido. Mas con nosotros luchará de De Dios el escogido. Es nuestro Rey Jesús, el que venció en la cruz, Señor y Salvador, y siendo el solo Dios, Él triunfa en la batalla. Si demonios miles están pronto a devorarnos, no debemos, porque Dios saldrá como ampararnos. Que muestre su vigor, Satán y su furor, dañarnos no podrá, pues condenado es ya por la palabra santa. Esa palabra del Señor que el mundo no apetece. Por el Espíritu de Dios muy firme permanece. Nos pueden despojar de bienes, nombre, hogar, el cuerpo destruir, mas siempre ha de existir de Dios el reino eterno. Amén. Si realmente, hermanos, nosotros vamos a llegar a morir o no. No, realmente no vamos a morir, ¿no, hermanos? Eso debe recordar. Nosotros no morimos, simplemente cambiamos de cuerpo, ¿no? Dejamos este cuerpo y vamos a otro cuerpo en el cielo, ¿no? Así que aunque nos destruyan, nos quiten las cosas materiales, perdamos muchas cosas, nosotros sí vamos a vivir, ¿no? Entonces eso debe haber en nuestro corazón. Nosotros no morimos, solo cambiamos de cuerpo nada más, ¿no? Amén. Entonces eso debemos aceptar, ¿no? Vamos a cantar un himno más. Vamos a cantar el himno 512. El himno 512 vamos a cantar. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey, y bendeciré tu nombre eternamente y para siempre. Cada día te bendeciré y alabaré tu nombre eternamente y para siempre. Grande es Jehová y digno de suprema alabanza, y su grandeza es inescrutable. Cada día te bendeciré. Sí, hermanos, muchas gracias. Hasta aquí vamos a cantar. Muy buenos días, hermanos, hermanas. Esta mañana estamos muy agradecidos al Señor por este precioso tiempo. También a los hermanos que están en las redes sociales, les invitamos a participar aquí en la iglesia, a participar de los servicios dominicales a partir de las 10 de la mañana. También saludamos a los hermanos que están conectados en Jerusalén Radio en Bolivia. Esta mañana, hermanos, voy a invitar al diácono Wilber Ríos, quien va a orar por el culto dominical. Entonces, también los hermanos que están en la parte de atrás, voy a pedir por favor que puedan pasar por aquí adelante hay espacio. Adelante, diácono. Vamos a orar al Señor, vamos a inclinar nuestros rostros. Dios Padre, gracias le damos, Señor, en esta mañana. Estamos muy agradecidos, Señor, porque usted, Señor, cada día, Señor, nos da su misericordia. Nos da de su gracia, Señor, para poder escuchar su palabra, poder alimentarnos, Señor, para nuestro espíritu, Señor. Señor Padre, esta mañana, Señor, queremos también escuchar su palabra mediante su siervo. Queremos que usted, Señor, pueda abrir nuestro corazón de cada uno de nosotros, Señor. También permita, Señor, que los hermanos, las hermanas, Señor, puedan llegar, Padre. Usted apresure sus pasos, Señor, de cada uno de ellos, Señor. Juntos queremos escuchar, Señor, sus alabanzas, Señor, también su testimonio, Señor. Queremos escuchar su palabra, Señor. Por favor, Padre, apresure a mis hermanos, Señor. Le pido también, Señor, que usted dirija, Señor, también mediante su siervo, usted pueda hablar, Señor. Gracias por todas las cosas que usted nos da, Señor, por este evangelio tan puro, Señor, que un día, Señor, usted trajo aquí a Bolivia, Señor. Usted ama mucho a Bolivia, Señor. Usted nos quiere, Señor. Que nosotros, Señor, podamos escuchar su palabra, Señor, y pueda trabajar en nuestros corazones, Señor. Este su evangelio se está expandiendo en muchos lugares, Señor. Aquí en Bolivia, Señor, está avanzando grandemente, Señor. Gracias por todas las cosas, Señor. Usted, Señor, es muy generoso con cada uno de nosotros, Señor. Gracias, Padre, por todas las cosas, Señor. Gracias por este tiempo también que nos da para poder escuchar su palabra, Señor. Gracias, Señor, por mis hermanos, por mis hermanas, Señor. Gracias, Señor, por su siervo, Pastor Andrés, Señor. Así hoy en esta mañana, Señor, queremos agradecerle, orando en el nombre de su Hijo amado, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Y esta mañana entre los hermanos, quien desea compartirnos su testimonio, como Dios le está permitiendo pasar, puede aprovechar el tiempo y pasar. Después de los testimonios vamos a tener las presentaciones y después vamos a escuchar la palabra, hermanos. Y ya Pastor Andrés ha regresado, ¿no? Desde el día viernes en la mañana, por la gracia del Señor. Entonces hay mucha palabra para escuchar. Espero que los hermanos también preparen, ¿sí?, su corazón. ¿Quién desea esta mañana compartirnos su testimonio? Buenos días, hermanos. Yo agradecida con Dios, ¿no? En este tiempo puedo dar gracias a Dios que Él me permite, ¿no?, un día más de vida. Asimismo también agradecido porque Dios haya mandado a su Hijo unigénito, ¿no?, para morir por mis pecados y por todas mis dificultades, ¿no?, en realidad. Yo cada día como tengo ese agradecimiento, ¿no?, porque solamente por la gracia de Dios estoy en este tiempo también, en este mundo, ¿no?, aún todavía, cuando Dios me había permitido ya no existir en este mundo, ¿no?, solamente por la gracia de Él puedo estar acá, escuchando su palabra y agradecida también, ¿no?, como Dios está trabajando en mi familia. Con mis seres queridos también, ¿no? Con las personas que llegan hacia mí también, tanto amistades así. Entonces, un pasaje de la Biblia quería compartir, el libro de San Juan 1.29. Esta palabra realmente me permite, ¿no?, para poder compartir con las otras almas, ¿no?, que realmente no tienen a Cristo. Supuestamente creen en Dios, pero no saben la obra de Jesucristo. Dice: el siguiente día vio Juan a Jesús que venía a él y dijo: he aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Realmente esta palabra me ayuda muchísimo, ¿no?, para poder expresar a las almas perdidas, porque todas las iglesias, las denominaciones, como ellos tienen, ¿no?, a Dios, siguen a Dios, realmente necesitan de Dios también ellos, o como nosotros anteriormente siempre clamábamos a Dios, aunque no sabíamos exactamente la obra, pero siempre clamábamos a Dios, ¿no?, de alguna manera, digamos, tanto en la dificultad o en la mañana. Inclusive los salen y se persinan en cada cruz que ven o en cada iglesia que ven. Yo creo que es porque realmente quieren conocer a ese Dios, pero tanto, ¿no?, Satanás tiene tanto poder, ¿no?, para cegar el entendimiento. Realmente creen en un Dios superficial nada más y no en la sangre de Jesucristo, que Él había hecho tanta obra y tan grande misericordia ha derramado por nosotros, ¿no? Entonces yo sí podía compartir también con las personas que se me acercan, con mi familia, así. Entonces no es mi palabra, ¿no?, pero Dios permite así que ellos puedan quedar un poco perplejos, asombrados por esta gran salvación. Porque yo muchas veces tenía miedo, ¿no?, compartir, ¿qué voy a decir? Tengo que memorizarme algunos versículos en mi mente o tener un apunte. En una oportunidad sí he tenido apuntes, pero llegado al momento no siempre te preguntan exactamente lo que está apuntado, de nada me servía. Uno creo que tocaba, a ver, sí, este pasaje vamos a ver así, pero luego te salen con otras preguntas y no te sirve de nada los apuntes, solamente es pedir la ayuda de Dios y Dios puede hablar a través de nosotros. Eso, entonces yo por ese lado podía recibir también la guía de mi célula, ¿no?, porque teníamos seminarios por hogar. Yo pensé en un principio que un matrimonio puede hacer la célula por hogar. Quizás yo podría ser su colaboradora y el hombre o la cabeza del hogar tendría que predicar así. Ese estaba en mi mente. Pero en mi caso no hay, ¿no?, una persona, un varón en mi casa. Yo soy el papá, mamá para mi hijo, entonces ya nos toca ahora en mi casa, ¿qué vamos a hacer? Avance, me decía el diácono, avance, tiene que avanzar, pero ¿cómo? ¿De cuál? Así, primero invitando por una cena a mis amistades, en el segundo también ya compartiendo con personas más, un poquito más personas, digamos una cosa de 7 personas, y así sucesivamente Dios me había permitido expresarme. Ya por último agarrar una pizarra, ya quería copiar lo que hacían también los evangelistas, ¿no? Entonces yo realmente no era mi iniciativa, pero yo viendo y recibiendo la guía podía avanzar. Y por eso yo estoy muy agradecido, porque otros me escuchan, aunque otros salen confundidos, porque no tengo la palabra exacta. Pero Dios es el que trabaja, yo solamente estoy transmitiendo y así este tiempo también, ¿no? Compartiendo con mi familia, con las personas que menos pienso yo, porque mi manera no, para mí están perdidos. Yo tengo un pariente que me había encontrado después de unos 20 años, creo. Y el día jueves, si no me equivoco, me llamó para ser bautizado. Dice que está congregando en una iglesia, cosa que él era súper católico, fiestero. Cuando yo no iba, se molestaba. Siempre me invitaba. Todo era fiesta, hasta la chaya, hasta, no sé, el cumpleaños del perrito, creo. Todo era fiesta. Pero Puedo dar gracias a Dios que hace 6 meses ya se había congregado a otra iglesia. Por ese medio él también podía llamarme y consultar, digamos, si, de qué, cómo le ayudaría el ser bautizado. Realmente esa palabra también yo podía dar gracias a Dios porque no era él que me estaba llamando, sino Dios estaba buscando. Como en la promesa está, tú y tu casa serán salvos, dice. Entonces yo realmente pienso de alguna manera tiene que llegar a alguien para escuchar el Evangelio. También podía expresar, ¿no? Yo antes había escuchado esto de que se bautizaban, supuestamente recibiendo a Jesucristo de rodillas. Él dice que había orado, le habían orado y le han hecho la imposición, y de rodillas se ha arrepentido, ha entregado todos sus problemas. Pero ya le habían pedido que tiene que ser como limpio, más limpio con el agua, con el Espíritu Santo. Eso es lo que estaba yendo, ¿no? Para el Espíritu Santo. Yo le digo, ahorita ¿cómo te sientes? Le digo, estoy en el paso de ser justificado. Y yo quiero bautizarme para acercarme más a Dios, decía. Ah, le digo, ¿y pero cómo está tu corazón? Aún con pecado, pero estoy en ese transcurso de avanzar, me decía. Pero no es así. Ahora tienes pecado y el domingo te vas a bautizar con pecado. Y vas a salir del agua y vas a seguir pecando, vas a seguir teniendo pecado. ¿Qué vas a hacer? Vas a ser un pecador mojado nada más. Así le había dicho, ¿no? Y él se quedó, pues yo pensé que no me estaba escuchando, que me había colgado ya el teléfono. Pero, y luego le dije, hola, ¿me escuchas? Le dije, sí, estoy asombrado por la palabra de Dios. Yo pensé que tenía que hacer el pecado. ¿Cómo una criatura puede ayudar a Dios? Dios es el que nos hizo y Él tiene que quitarnos el pecado. Realmente yo estoy muy agradecido, no sé si Él vaya a llegar ahora, porque me dijo que iba a venir. Así sucesivamente está llegando, ¿no?, las personas que estoy compartiendo, no solo porque yo tenga poder, porque yo pueda, sino que porque Dios tiene tanta misericordia con mi alma y quiere que yo también a través de ellos pueda permanecer dentro de su iglesia. Así, esto quería dar gracias a Dios. Gracias. Sí, muchas gracias. ¿Alguien más esta mañana desea compartir su testimonio? Sí, adelante, diaconisa. Y también los hermanos, por favor, vamos apagando nuestros celulares o poniendo en modo silencio para no causar interrupciones. Buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios, aún con frío estamos acá, ¿no? Dios nos permita también un lugar más acogedor para la iglesia. Esa es nuestra oración, creo, de todos, ¿no? Y también en este tiempo estábamos hablando, ¿no?, en las reuniones de régimen penitenciario. Y hoy día también pastor informaba que en la universidad de Aquino quería hacer un convenio, ¿no?, para que sus estudiantes puedan hacer pasantía en las cárceles. Como nosotros tenemos convenio con régimen penitenciario, pues para ellos no tienen, ¿no?, este convenio. Y hacer este convenio con nosotros, pues les ayudaría a ingresar. Y también decía que algunas iglesias quieren que sus pastores se preparen para dar clases de teología allá. Entonces yo decía, ¿no?, ahorita nosotros en la reunión, ayer estábamos, más que todo son los jóvenes de la iglesia los que están yendo, algunos siervos también y voluntarios. Hermanos y diáconos estamos siendo 2, creo 2, 3, 4 hermanos, ¿no?, que estamos apoyando. Y para nosotros, para mí es una gracia. Yo ya estoy como 2 años en este servicio y de verdad, ¿cómo puedo ver? Dios me ayudó a superar tantas cosas, a ver que el vino se convierte en agua, ¿no?, en mi mismo corazón, porque muchas veces yo nunca, ni siquiera había entrado a visitar a nadie allá, aunque algunas veces había de algunas personas, ¿no?, que, o algún conocido, alguien que había entrado, y no, yo no tenía nunca interés de ir a visitar allá a nadie, ¿no?, siempre tenía miedo a acercarme siquiera allá. Y este año también entrando a una nueva sección en la cárcel de San Pedro, en la sección población, que es donde están Todos los reos, ¿no? Que tienen diferentes situaciones y también allá aún hay gente que consume, ¿no? Están botados, están mucha gente con de mal vivir también en una situación muy, muy precaria. Entonces, el lugar que nosotros habíamos ido, la biblioteca es como entrando unos pasadizos, es terrible la cárcel de San Pedro, es triste, ¿no? Yo no quería entrar, yo dije, no, aquí yo no vuelvo. La primera vez que yo fui, no, yo este año no voy a entrar. Si no me cambian de recinto penitenciario, yo no puedo estar acá, dije, ¿no? Tenía mucho, mucho temor. Pero ahora veo, hasta sola puedo entrar, ¿no? Ya aún hay tantos, están ahí en todos los pasadizos, jóvenes, de todo, es bien triste, ¿no? Entrar a ese lugar. Pero yo veo y digo, Señor, solamente pido misericordia, ¿no? En aquel lugar para aquellas almas. Realmente yo, ¿quién soy para cuidarme a mí misma, ¿no? Si yo tengo a mi Padre que me cuida. Escuchando tantas palabras, tanto testimonio, pues mi corazón se fortaleció. Y ahora yendo a aquel lugar y escuchando también, ¿no? En los primeros días, pues un mes creo que no había gente, ¿no? No había, habían 3 personas antiguos, porque nos dividimos, ¿no? En 3 secciones y la sección que hemos dejado el año pasado, pues ya estaba con otros encargados. Esta era nueva, ¿no? Y no había, pero orando, de repente llegaron, ¿no? 25 personas. Pero no son solamente, ¿no? Los presos que están ahí, son pastores ya dentro de la cárcel que se habían formado, ¿no? Son iglesias que ya hay bastante. Y se habían formado algunos como pastores o miembros de la iglesia, entonces tienen bastante conocimiento de la palabra, ¿no? Hay gente también que obviamente por alguna situación ingresó allá, pero es gente preparada, ¿no? Así viene. Entonces, viendo allá, Dios también me daba, ¿no? El corazón de… Ahora nosotros estamos con una modalidad de enseñar con el libro, un libro muy hermoso de la educación de la mentalidad, más el libro del pastor Oxopar, ¿no? El secreto del perdón del pecado. Y esa fusión es bien, bien, es tanta sabiduría lo que hay ahí, que para mí misma es una enseñanza, un despertar, ¿no? Es muy hermoso, de verdad. Yo creo que en ningún lugar podríamos enseñar como allá, porque exactamente con la palabra y el corazón. ¿Cuál es la mentalidad, por ejemplo, ¿no? de los leprosos? ¿Cuál era el corazón de ellos? ¿Qué niveles tenían sus corazones? ¿En qué nivel ellos superaron para encontrar la bendición de Dios, ¿no? ¿Y con qué nivel estaba Jacob, Esaú? Es bien, bien hermoso, de verdad. Yo no sé cómo se lo pierden, hermanos. Para mí, ir este tiempo, solamente ocupar 2 horas de mi día a la semana, es gran bendición, de verdad que es gran bendición. Me ha dado crecimiento, me ha dado fuerza. Yo nunca pensé poderme parar así, entrar a un lugar con tanta autoridad, con tanta seguridad, con tanta fuerza y poder, como Dios me permite ahí adelante, de verdad no soy yo. Y experimento, ¿no? Cómo Dios puede utilizarme como un instrumento vacío, como una vasija vacía, como un instrumento más. Yo le decía a mi esposo, no, yo soy una cuchara, le decía, una cuchara sucia, pero que continuamente Dios tiene que lavarme, ¿no? Para ser utilizado, porque ¿quién va a usar una cuchara sucia, no? Está usado, hay que volver a lavar. Entonces, por eso Dios está trabajando así. Estoy tan agradecida. Ahora muchos, ¿no? Aunque aquí tal vez no han perdido la oportunidad, pero de afuera, ¿cómo están, no? Los pastores están anhelando este tiempo de que puedan dar clases de teología ya. Incluso hermanas, ¿no? Ahora las jóvenes van a dar allá, ¿no? Porque no, hasta ahora el corazón no se ha movido, pero pienso que Dios está trabajando ya. Y a través del siervo también ahora Dios nos va a hablar, ¿no? Para mover el corazón. Hay mucha necesidad, hermanos, de verdad, hay mucha necesidad. Es harto, la mies es mucha, dice, ¿no? Obreros pocos, realmente se ve así, pero no dejemos, ¿no? Que otros ocupen ese lugar que cada uno de nosotros deberíamos estar teniendo para tener crecimiento. Entonces acá también en la palabra yo escuchaba la anterior semana a través del evangelista, ¿no? Cuando Dios decía a Noé, ¿no? Y yo me podía identificar ahí, la descendencia, ¿no? Como de Adán, morían, ¿no? Por el pecado, pero no, Noé halló gracia, dice, ¿no? Y dice, ¿por qué? Porque Noé caminó con Jehová, dice, ¿no? Entonces yo también podía ver en mi vida, muchas veces yo no quiero caminar con Jehová. Y el evangelista me explicaba bien claro, ¿no? ¿Cómo es caminar con Jehová? Es como dos personas están andando y caminar con Jehová es, yo dejo totalmente el camino que yo quiero ir, ¿no? Yo quiero ir por este lado, pero Jehová quiere por este lado. Entonces, para yo caminar con Jehová, sí o sí tengo que dejar mi camino. Uno tiene que dejar, ¿no? No va a dejar Dios, entonces yo tengo que dejar mi camino. En toda situación yo veía así, ¿no? Hasta en la decisión de entrar o no a la cárcel, en la decisión de cómo guiar a mis hijos. Yo solamente a veces quiero guiar, no, estudie, haga, que estudie, que hace esto. ¿Realmente ese es el corazón de Dios? ¿Eso no es añadidura nada más? ¿Qué corazón mis hijos deben tener? Porque yo veo en la cárcel muchos profesionales, mucha gente que ha sido próspera, están allá. ¿De qué le ha servido estudiar tanto, hacer tanto, no? Y porque Dios en un momento en su vida, pues llegaron a este lugar. De verdad, cualquier persona nos puede pasar todo, ¿no? Solo depende de la gracia de Dios. Si camino con Jehová desde mi corazón, aún no les vea ahorita a mis hijos acá, yo sé que ellos están acá, ¿no? En mi corazón, por eso primero, ahora que es solamente el corazón, ya no quiero insistirles, guiarles, que haz, que no haz, que estudia, eso es añadido. De verdad, solo es añadido, que soy necia yo a veces cuando quiero guiar hacia mis hijos, ¿no? Solo le aparto del corazón de Dios porque me ven dura y me ven que yo no transmito el corazón de Dios. Pero si solamente con su palabra de Dios me está enseñando, ¿no? Aún cualquier cosa, a humillar mi corazón, hasta para mi esposo, para mis hijos. Y eso es lo único que les gana, ¿no? Y en este tiempo tuvimos un poco de dificultad. Ellos podían orar conmigo, ¿no? Mamá, me escuchaban y oraban conmigo. Podría agradecer a Dios, ¿no? Porque Dios aún no están ellos acá, pero su apoyo, su bendición y su seguridad está en Él. Yo puedo ver eso, ¿no? De mi familia. Por eso, hermanos, no perdamos la bendición. Y cualquier cosa que Dios nos use para su evangelio es una, de verdad que es un es una gran gracia, ¿no? Eso quería testificar, gracias. Sí, muchas gracias. Esta mañana, hermanos, vamos a invitar al Coro Nueva Alegría para las presentaciones. Y también una vez más voy a pedir a los hermanos que están en la parte de atrás poder pasar aquí adelante, hay espacio disponible todavía. Y llenemos, ¿sí?, los espacios, ¿no?, en la mitad de los asientos disponibles, ¿no?, justamente en las mitades de los salones, lugares que están a disposición. También pedir a los hermanos que puedan apagar sus celulares o ponerlos en modo vibración o en modo silencio, ¿no? Si tienen dificultad, alrededor están los hermanos que les van a apoyar. Vamos a recibir, por favor, al Coro Nueva Alegría con fuertes aplausos. Vamos a escuchar dos alabanzas, el himno número 232 y el himno número 142. Fuertes aplausos, por favor. Saludo. Oh, qué maravilloso el día, nunca lo olvidaré. Amén. Muchas gracias al coro. Esta mañana, hermanos, vamos a abrir nuestro corazón e invitar a Pastor Andrés Lim. Adelante, Pastor. Sí, buenos días, hermanos. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Mucho tiempo se pasó muy rápido, ¿no? Un mes. Kunan paqarinpi San Juan librota ñawirisunchis iskay t'aqayninpi uj ch'islayninmantapacha ñawirisaj 11 kama. San Juan librota qhawarisunchis iskay t'aqayninmantapacha tarinkichis chayqa ujninmanpacha ñawirisunchis. Kinsa p'unchayninman kasaraku karqa Galileamanta Cana llaqtapi Jesuspaj manataj chaypi kasharqa. Jesuspaj mamantaj chaypi kasarqa. Jesusqa yachachisqasninwan ima chay kasarakuman wajyarisqa karqanku. Jinapi vino tukukapuqtin Jesuspaj maman payta nerqa vinonku mana kanñachu nispa. Chanta Jesús nerqa warmi imaraykutaj chayta niwankiri manaraj horayqa chayamunchu nispa. Mamanri kamachisqanman nerqa paypaj tukuy nisqanta ruwaychej nispa. Suqta jatunchaj rumi p'uñus chaypi wakichisqa kasarqa judiospaj llimphuchasqankuman jina sapa p'uñutaj iskay chayri kinsa ch'ichi jich'ayniyuq wich'i jich'ayniyuq jina karqa. Jesustaj kamachisqasninman nerqa kay p'uñusman yakuta junt'arachiychej nispa. Paykunataj junt'aracherqanku chanta Jesús nerqa qankunaqa wisirqosqa kuraj kamachisman llamichimuychej nispa. Paykunataj aparqanku chanta kuraj kamacheqa yakumanta ruwasqa vinota llamirispa mana yacharqachu maymantachus apamusqankuta kamachislla yacharqanku yakullata wisisqankuta. Kuraj kamachitaj kasarakojta wajyaspa nerqa mayqen runallapis sumaq vinota ñawpajtapuni jaywanku kasarakuman wajyasqa kajkuna allin macharisqaña kasajtinkutaj mana as walej vinollataña jaywan qanri kay qhepaman sumaq vinota waqaychasqanki nispa. Jesús chay ñawpaj kaj milagrota ruwarqa Galileamanta Cana llaqtapi ajinamanta jatun kayninpaj atiyninta rikucherqa yachachisqasnintaj paypi creerqanku. Ñuqa diáconoswan tantakuni, pastor viajarqa, Diáconos mana suyarqankuchu informeta, pastor viajan paykuna uyarimunarqanku. Kunan paqarinpis qankuna wawqi masis internetnejta qhawankichischu manachu? Qhawankichis, eh? Wawqi masis tukuy qhawanku, pero wakinkunari mana qhawankuchu campamentota. Kunan kutipi 60 suyus rinku. Askha suyusmanta chayarimunku. Chaymanta coronavirus kasqanmanta manchayta paykuna munarqanku tantakuyta, chayrayku tukuy suyusmanta chayamunku. Julio killapi chantapis vacaciones tiyan, chaypi manchay chiri chayrayku vacacionesnejta manchay viajanku. Coreapipis chay tiempopi paran, manchayta paran. Chaypi manchay llakiykunas karqa, manchay ch'ampas, pero jinapis kay campamento mundial ruwakun. Iskay kaq llaqtas Busan sutikun. Campamentomanta inauguracionta playapipuni ruwakun, chayrayku ñuqayku orayku mana chay p'unchaypi parananpaq. Kunan watari uj salón ukhupi ruwayku, hatun salón ukhupi, chaypi 20,000 runas yaykurinku, qhawarisqankuna chay chhika runas chay salonman yaykunku. Manchay hatun, qhawaytachu munankichis? Qhipan watata rinaykichis tiyan. Fotota qhawachispa mana yachaqakunchu, sik'imira hina qhawakunchis. Chay ukhupi kasaspa mana qhawakunchu ni escenariopis. Tiyan pantallan LED hatun kare chaypi qhawayku. Chay hinamanta chay inauguración qallarirqa. Manchay pararqa kanpis, pero ñuqayku chay salón ukhupi kasarqayku. Tukuy manchay kusisqa kasarqanku chay campamento nejta, chay campamento mundial nejta. Chantapis karqa televisionpi, karqa noticias, situaciones, problemas, pero chaypi palabrata uyarispa, presentacionesta qhawarispa, tukuy suyusmanta manchay kusisqa kasarqayku. Kunan kuti askha autoridades chayamunku, ministros chayamunku, ministro de Educación, ministro de Juventud, diputados, alcaldes, askha autoridades chayamunku, rectores universidadmanta, chantapis pastores CLF manta, waj iglesiasmanta chayamullankutaq. Pastores patapis tiyan miembrosnin, chantapis askha waynukus tiyan. Kunan kuti astawan sumaqmanta karqa, mana campamento mundiallachu karqa, chantapis wawqi mas Coreamanta chayamunku, khuska retiro espiritual Coreamanta ruwayku, chayrayku 20,000 runas waynukuswan khuska chaypi kasarqayku, manchay hatunpuni karisarqa. Qankuna qhawarich kay runas evangeliota uyarispa, sapa p'unchay uyarispa campamentopi Diospaq siervonejta, tukukuqtin kay eventotajri tukuy salvacionta hap'inku. Qhawarich qankuna chayta. Kunan kuti ñuqapis uyarispa chanta campamento tukukusqanmanta chaypi tantakurqayku misioneros, chaypi 200 misioneros chayarqayku, tukuy suyusmanta misioneros hina chayayku. Pastor chay 200 misionerosta qhawarispa, payqa discipulosninta hina qhawarispa, sapa ujtaq evangeliota predicaspa imaynamantachus Dios llank'asqanta qhawarispa manchay kusisqa pastor kasarqa. Paytaq testificasarqa askha kutita. Nichus kay escuela misionera misionichispi qallariman karqa, imaynatataq kay evangeliota kay pachapi apaykachasunman karqa? Nichus chay escuela misionera qallariman karqa, mana qankuna kaypichu kasawaqchis karqa, ni ñuqapis nispa nisarqa. Pero payqa Diospaq sunqunta hap'ispa feynejta payqa qallarin 20 wawqi masiswan, 30 wawqi masiswan, chay pachapi payqa qallarirqa. Diospaq sunqunta feynejta hap'ispa payqa qallarin kay escuela misionerata. Wawqi mas watusqanku, pastor maypitaq chay escuela misionera kanqa nispa waturisqanku. Paytaq niq iglesiapi. Jaqay tiempopi iglesia pastorpata uj saloncitolla karqa. Chaypi kanqa colegio nispa, escuela misionera nispa. Chanta wawqi masis payta waturirqanku y yachaqajkuna imata mikhunqanku nispa, maypitaq mikhunqanku nispa, iglesiapi nispallataq payqa nisarqa. Maypi puñunqanku iglesiapi nispallataq nisarqa, colchonetasta churaspa. Chayqa mana allinchu kaspa hinarqa, pero feynejta payqa qallarerqa, ni mikhuypis karqataqchu, asqha p'unchayta paykuna ayunarqanku, ma mikhuy karqachu. Jaqay tiempopi fotota qhawarispa tukuypis tullulla kashanku, aychawan tulluwan k'asqasqalla, tukuy seminarista jaqay tiempopi manchay flaquitos kasharqanku. Chaypi pastor misionerosta qhawarispa manchay kusisqa kasharqa, contento kasharqa. Chantapis pay compartiwayku San Juan librota tawa t'aqayninpi. Samaritana warmej kawsayninta. Qankunapis rejsinkichis chayta, chayta payqa chayta payqa compartisarqa. Chay warmi Samariamanta payqa tiyasarqa ni ima suyaspa, mana paypata kusiynin karqachu. Imaynamanta chayta ñuqanchis yachasunman? Ñawirispa Jesús chay warmiman chimpaykusqa quway ujyanata nispa, warmitaq imata nirqa? Qan judío kaspa ñuqa Samariamanta warmi kani nispa. Judioqa mana parlanchu samaritanoswan. Judiosqa qhawanku gentilesta alqosta hina, animalta hina. Jaqay tiempopi Romapipis, Roma conquistarqa tukuy suyusta, Israelpis Romapi kasarqa, Romataq Romapi judíos tantaykurikuspa Romapajqa peligroso kashan chayqa, mana allinchu kashan. Mana chajrukunankupaj tukuy suyusmanta apamunku runasta, chantapis chajruchin. Chajruchispataj chinkan chay sonqoqa Romaj contranpi sayarinanpaj. Chaynejpitaj Samaria, Sicar llajtapi chaypi chajrusqa kasharqanku. Judiosqa gentilesta alqosta hina qhawaj kanku. Chaypitaj Samariamanta warmi tiyasarqa, Jesustaj mañarqa chay warmita yakuta quway nispa. Chay warmitaq Jesusta qhawarispa imata parlasawan nispa qhawarirqa. Pero Jesuswan parlarispa samaritana warmiqa kawsaynin mana chiqachu karqa. Chay kawsaynin imayna karqa? Mana ima suyayniyuq karqa. Chantapis mana kapurqachu kusiykunas. Imaynamanta ñuqanchis chayta yachasunman wawqi masis? Imaynamanta yachasunman? Mana parlankuchu kanpis wawqi masi, pero ñuqanchis chayta yachasunman. Ah, chay wawqi masi kusisqa kasan, tukuy imata yachay atisunman. Jesuspis yachallarqataq, chayrayku chaynejman pay chayarqa. Jinata parlarispa payqa aterqa jap'ita tukuy palabrata Jesusmanta. Jesustaq nerqa payman, qan rejsiwajchus chayqa, pichus yaku mañasasunki chayqa, qanqa paymanta wiñaypaj kawsayta yakuta mañariwaj nispa. Jinata chay warmi uyarerqa, esponja hina payqa tukuy imata jap'ej. Ya rejsinkichischu esponjata? Casadas yachayta yachanku, casados mana yachankuchu. Platos mayllanapaj chay esponjaqa tukuy imata ch'onqan. Tukuy palabrata Jesucristota payqa chay esponja hina ch'onqarisarqa. Chantapis uyarispa pay chay warmi waturqa, chay yaku chay yaku chay yaku mana jayk'aq ch'akinchu. Kunan mask'arisun astawanpis allin, mana yuyariy atinichu. San Juan librollatataq qhawarisun, tawa t'aqayninpi kasan. Chunka tawayuq chiqllayninpi kayqa lluqsisan, ñawirisun kunan. Noqaj qosqay yakuta ujyarinki manaña jayk'apis ch'akichikonqachu. Ñoqaj qosqay yakuqa paypi mana ch'akiq pujyu hina kanqa, chay yakutaq wiñay kawsaypaq phullchimonqa. Kaypi imatataq nisan? Jesús nisan chay warmiman qunanpaq kay yakuta. Qankuna paqarinpi qankunaman Jesús parlarimusunkichisman chayqa imaynata qankuna niwachis a llulla kayqa nispa. Imaynamanta chay yaku kanman nispa niwaqchis mana kanchu chay yakuqa Jesusqa ch'awkiyaskusan ñuqawan nispa askha kutita hina parlanchis. Wawqi masi auto ranti Jesús qusonqa ari Dios tukuy imata Jesús tukuy ima allinyachiy atin nispa. San Juan 11 chijllayninpi lluqsin Lázaro kawsaynin. Lázaro wañusqamanta Lázaro wañusqamanta Jesús recién chayarqa. Jesús turiyki wañunkanpis pero kawsarimunqa nispa. Martataq nin ñuqa creeyki qanqa Diospaq churin kanki tukuy ima mañasqaykita Diosmanta mañay Dios hunt'anqa nispa. Sumaqta parlaspa hinan kanpis chaqapuni chari pero Marta creerqachu manachu mana creyenchu. Chaypi Jesús parlaspa kawsarimunqa nispa wañunkanpis chaypi chaypi asnarisan kanpis pero turin Lázaro tumba ukhupi pero kunanqa kawsarimunqa nispa nisan. Si pay palabratachus creyespa hap'ispa chay Samaria warmi hina chay esponja hina tukuy imata palabrata Jesuspata ch'unqarin chayqachu kayqa entonces yaku quway nispa. Chay warmichus chay yakuta upyanqa chayqa Diospaq glorianta qhawanqa. Pero Marta k'acha parlan kanpis imaynatataq Jesusman kutichin k'acha parlaspa kanpis ñuqa yachani creyeni Diospaq churin kasqaykita ñuqanchis kikillantaq salvos kanchis salvación hap'inchis manaña huchay kanchu Diospaq wawan kanchis pero sunqunkupiri mana creyenkuchu. Chay Samaria warmiri Jesucristomanta uyarispa tukuy palabrata pay hap'irqa. Ima yakuta Jesús qunan karqa? Qankunapis nisinu yuyaychinkichischu ñuqa hina kashankichis. Ñuqa qusqay yakuqa upyariy manaña hayk'aqpis ch'akichikunqachu. Ñuqa qusqay yakuqa paypi mana ch'akiq pukyu hina kanqa. Chay yakutaq wiñay kawsaypaq phullchirimunqa nispa nin Jesusqa. Kunan paqarinpis Jesús chay Samariaman samaritana warmita hina parlasawanchis ñuqanchista. Mana chay warmillamanchu parlan, pitataq parlan? Pastor Andresllamanchu parlan? Jesús ñuqallamanchu chay yaku quyta munawan? Chay wiñaypaq kawsayta mana hayk'aq ch'akinqachu. Chay yaku kanchu manachu? Llulla, imayna kanman nispa. Chay empresa yakumanta fracasanqa sino. Chay hatun bidones apaykachanku chayqa fracasanqa sino. Chaypi chay Samaria warmi chayta uyarispa llulla kaspa hinan kanpis ch'awkiyaspa hina kanpis hinata sino consuelota quy munan chay warmiman chay kawsay apasqanmanta chay phuti kawsay apasqanrayku pero chay warmi tukuy chayta uyarispa payqa sumaqtapuni hap'irqa chay Jesuspaq siminta. Jesús chayta qhawarispa payqa uyarin nispa ñuqaypaq palabrayta payqa uyarin. Chantapis Jesús parlarqa apamuy qusaykita nispa paytaqri kutichin imaynata kutichin pay? Aparqachu qusanta? Mana aparqachu qusanta. Mana qusay kanchu nirqa payqa. Chantapis payqa sumaqta uyarin Jesuspaq palabranta chantapis hap'in creyen. Chanta Jesús qusaykita apamuy nispa payta mañarqa qusanta pay apamunan karqay pero warmi imaynata kutichirqa? Mana qusay kanchu nispa. Ima niyta munan chay waturin chayqa wawqi masis kusisqachu kashankichis? Chay warmipis imaynata kutichin? Mana qusay kanchu. Ima niyta munan chay? Mana kusiyniy kanchu. Qankuna kusisqachu kashankichis wawqi masis? Mana kusiy kanchu ñuqapi nispa. Allinchu kasis? Mana allinchu kasani. Ah, qanchu suyayniykichis? Mana kanchu suyayni. Chay warmipis nin mana qosay kanchu nispa. Mana qosay kanchu. Ch'illayqa chiri, chiriwan ch'illaymanta nispa. Chantapis mana qosay kanchu. Manita munan chay? Mana chayqa sunquyta hunt'atiwanchu. Mana kusiy kanchu kawsayniypi. Jinapi Jesús chayta nisawarqanchis. Ay, cheqapuni kasan kutichimusqaykiqa qampata phisqa qosasniyki karqa. Hayk'a qosasni karqa? Phisqa qosani karqa. Kunanqa suqta kaq qosanwan tiyaspa payqa kutichin mana qosay kanchu nispa. Ni mayqin qosasniykimantaqa hunt'ay atinkuchu kawsayniykipi. Chay warmi imata mask'asarqa chay qosay quwanqa nispa. Pero maqurqachu imatapis. Chanta waqta mask'aspa ñuqanchis kikin kay kawsaypi kawsaspa ay tukuy kayta quwanqa. Chantapis kayta qullawanqataq, waqkunatapis qullawanqataq. Pero ni ujta qurqachu chaykama. Ni uj kusiy ni imaymana. Chayrayku Jesús waturispa qosayki apumi nirqa. Paytaq apamurqachu? Mana aparqachu. Imarayku mana aparqachu? Ni mayqin qosaqa kusiyta qunchu. Kanman qosa allin kaq. Chantapis qankuna munankichis. Imata munankichis qankuna? Chayta tarispa sunquyta hunt'achinqa. Imatata imata rikhurichimunan? Kuraq imata kaypiqa wasita, lotesta, autosta munanku. Chantapis título munallankutaq. Chantapis honoresta munallankutaq. Tukuy chayta payqa munarqa ruwayta chay warmi hina. Chay warmi waq qosawan tinkukurqa maymatapis qurqachu. Jesús yacharqa tukuy kayta chantapis hamurqa mask'aq chay warmita. Parlarispa chay samaritana warmimanta uyarispa tukuy palabranta payqa munarqa chay yakuta quway nispa. Mana ujtawan kutirimunaypaq kay pozoman nispa. Chanta parlarispa Jesús tukuyninpi parlarqa imata nirqa? Tawa t'aqayninpi qhawarillasuntaq. 25 pacha ñawirisaq. Warmitaq nirqa yachani Cristo nisqa Mesías chayamunanta payqa chayamuspa tukuy imata willawasqayku nispa. Kaypi warmi Jesusman parlarisan Mesías hamuqtin payqa tukuy imata allin yachinqa. Chantapis payqa imanita munan Mesías? Salvador nita munan. Tukuy huchasninchista pichaspa tukuy ch'ampasninchista allin yachin kawsayninchismanta. Payqa suyasarqa chay Mesiasta. Chaqatapuni pay tarirqachu manachu chay Mesiasta? Payqa t'ukurirqa mana tarisqanta. Parlaspa chay Mesiaswan kanpis payqa mana riqsirqachu. 26 chikllanipi khuska ñawirisunchis 1, 2, 3. Chanta Jesús nirqa ñuqa chay Cristo kani pichus parlasasunki chay nispa. Pay uyarispa Jesuspaq palabranta uyarispa payqa munarqa hap'iyta chay yakuta chanta upyananpaq. Chantapis yachaspa Mesías hamunanta payqa yacharqa tukuy imata allin yachinanta. Imata allin yachinqa? Tukuy kawsayninta, tukuy llakiykunasninta, chantapis tukuy huchasninta pichanqa. Jesucristota uyarispa ñuqa kani nispa imaniyta munan? Mesías Jesús hamun kay pachaman chay warmita payta uyarispa creesaq nispa creerqa. Chanta chay warmiwan Jesuswan tinkusqamanta pacha payqa p'uñitunta saqirparqa. 28 ñawirillasuntaq. Chanta warmiqa yaku p'uñuta pachampi saqirparispa llaqtaman rirqa. Chaypitaq runasman nirqa hamuychik. Chanta payqa p'uñunta saqirpayarqa. Chay warmiqa p'uñun uqharisqapuni hamuq pozoman. Imarayku hamuq? Tukuy ch'akiyninta ch'akichinanpaq. Paypata ch'akiynin karqa chayqa watejmanta jamullarqataj kikillantataj ñuqanchispis ñuqanchis ch'usaj kanchis chayqa munanchis junt'achiy junt'achiyta ñuqanchis chantapis munanchis llank'ayta tukuyman allin yachiy munanchis chay warmipis kikillantataj Señorwan tinkukuspa payqa saqerqa imata saqerqa chay p'uñunta chay p'uñu saqentawan mayman riporqa llaqtaman riporqa chaymantapis parlay qallarerqa chaypi nerqa ñuqa tinkuni Cristowan Mesiaswan cheqatapuni tukuy juchasninchiktaña payqa llimphuchan chantapis pay kusiyta qowan jinata kay evangeliota predicayta qallarerqa ajinamanta chay parlasqanmanta runasman 30 chijllayninta ñawirillasuntaj. Chaypacha tukuy runas llaqtamanta lluqsispa rirqanku maypichus Jesús kasarqa chayman. Chay samaritana warmita uyarispa paykuna uyarispa hamunku Jesusta riqsiq uyarispa Jesuspaq palabranta paykuna hap'irqanku salvacionta. Chay warmi ñawpaqta aychanman gustuta qunanpaq wiñaq o tiyaq hina tiyaq payqa hinata kawsaspa mana pipis payta uyariqchu. Chay warmipa tiyan runasqa mana payta uyarimurqankuchu pero Jesucristota riqsisqankumanta pacha chayta entiendespa chantapis chay sunquta willarispa runasqa sumaqtapuni chayta uyarispa hamuq kanku Jesucristota riqsispa chaymanta Jesús manchayta apaykachayta chay warmita samaritana warmita chay warmiri Samaramanta p'uñunta saqerpaspa imata ruwasan payqa predicasan chay transmitisan kay evangeliota askha runas uyarinku kikillantataq misionerospis pastor misionerosta pastor nerqa misionerosta kachan mana kanchu feynin paykunaqta chayqa paykuna Diospa instrumento kanan tiyan chay samaritana warmi hina samaritana warmiqa qhipanta qhatiykachasqa kaspa Jesús hamun apaykachaq chaypi yachachispa chantapis riqsisqaspa Señorpaq nisqanta kawsaynin tifrarin hinata kunanqa pay chay p'uñuta saqerpayan chay p'uñuta saqerpayan chay p'uñu saqerpasqanmanta pacha hinallatataq askha runaspis llank'asanku necesidadnin kaqta alliyachin. Chay warmi chay p'uñunta saqerpaspa chanta Señor Jesucristota hap'ispa payqa Mesías nispa payqa Salvador evangeliota predicaspa askha runas salvacionta hap'irqanku pastor hinata willasawarqayku chay mensajeta quwarqayku mana misionerospaqchu chantapis kay mensajeqa kasan pispataq kasallantaq wawqimasis qankunapaq chiqapuni kunan paqarinpi wawqimasis chay samaritana warmi hinachu t'ukurishankichis chayqa ama sirvinchu hina kanchis pero Jesús hamuspa kay qharinejta payqa apaykacharqa bendicionninchista quy ñuqanchis Jesús ñuqawan chimpaman pero kay evangeliota predicaspa chantapis misioneros hap'inqanku salvacionta chanta kay chantari kay versiculomanta iskay kaq librota phisqa chijllayninpi sino qhawa lluqsin kaypi pitaq lluqsin uj sipaku lluqsin Siriamanta reyqa Naamanta kacharqa chaypis conquistaspa Israelta chanta aparqa uj sipakuta Israelmanta Siriaman. General Naamantaq warmiman jaywarqa chay sipakuta y pastor chayta compartirqa. Chay librota ñawiriytawan paypaq parlarqa. Iskay kawsay tiyan. Imata kashan? Ñawpaq runaqa chay sipaku hina, chay sipaku tiyarqa Israelpi, hinallapi guerra karqa, chaypi general Naamán enemigo karqa, payqa t'unaspa tukuy imata Israelta chaymanta aparqa uj sipakuta, uj warmita, uj esclavata. Wasiman chayaspa general Naamanta chay sipakuqa quejakuq. Imarayku quejakurqa? Imaraykutaq ñuqa nispa, chaymanta waj sipaku rikhurillantaq mana apaykacharqachu imatapis. Imaynata ñuqa kawsanay tiyan, imarayku ñuqa tataypaq mamaypaq kawsayninpi kanay tiyan nispa, wajcha hina. Chantapis chay sipakuqa hinata qhawarispa tukuy sipakusta. Imaynatataq quejakurqa wawqi masis, yachankichischu? Wakinkuna sipaku sumaqman tiyanku, imarayku ñuqa, imaraykutaq Dios kayman apamuwan nispa payqa quejakurqa. Imaraykutaq tataymanta mamaymanta karupi tiyani, wakinkuna Israelpi tiyanku, kawsayniy manchay miserable nispa. Chay sipaku imaynata hina tiyay atinman karqa? Chiqnispa tukuyta. Chantapis llaki llakiywan mana ima suyaspa, quejakuspa. Pero payqa Naamanpaq wasinpi kasaspa, general Naamanpaq wasinpi, uj p'unchay pay tariyatirqa Diospaq sunqunta. Hinata nirqa pastorqa. Pay general Naamanpaq p'achanta mayllaspa chaypi tarirqa. Imata pay qhawarqa? Q'eyata chaypi qhawarqa. Imataq kashan kay nispa, ima unquyniyuqtaq pay nispa qhawarqa. Aska p'unchaymanta pasqamanta payqa general Naamanqa lepra unquyniyuq nispa, payqa lepra unquyniyuq nispa qhawarirqa, payqa wañunqa nispa. General Naaman qhapaq, chantapis k'achita warmin, wawasninpis k'achitus, pero payqa wañunqa nispa. Imaraykutaq Dios kayman apamuwan nispa pay qhawarirqa, chantapis Diospaq sunqunta hinapi payqa tarirqa. Chay unquyniqta Dios munan apaykachayta ñuqanchis, ñuqa riqsini runata nispa nin. Eliseota riqsini Diospaq profetanta nispa. General Naaman chay profetaq ñawpaqinman rinqa chayqa thaniyanqa nispa. Imamanta pay thaniyanqa? Chay unquynimanta payqa thaniyanqa. Chayrayku Dios apamuwan nispa. Diospaq sunqunta tarispa chay sipakuqa feyniqta parlarqa. Mama, ñuqa yachani qusayki chay unquyniyuq kasqanta, lepra unquyniyuq chiqapunichari nispa. Imaynamanta qan yachanki? Dios qhawachiwan nispa. Ama qanqa chayman phutikuychu. Profetaq ñawpaqinman rinqa chayqa Israelpi kashan, chayman rinqa chayqa payqa thaniyanqa nispa. Chayta nispa warminman, generalpaq Naamanman warminpaq hinata nirqa. Chanta general Naamanwan warmin parlaspa, general Naamanpis rey Sirias reywan parlarqa. Chay reytaq cartata apachirqa Israelman, ujnin kaq reyman. Chanta imaynataq karqa general Naaman chayaspa Israelman? Israelman chayaspa general Naaman wañurqachu? Chaypi payqa thaniyarqa. Eliseo Diosman tamañaspa oraspa payqa parlarqa. Qallariyninpi t'ukuyninniqta general Naaman mana hap'iyatirqachu, pero siervosnin payman parlaspa, Diospaq siervon china nisunki, astawan hatun imasta ruwanata, nichu kayta ruway atiwaq nispa. Qanchis kutita mayllarikuspa chay Jordán mayupi, chaypi payqa unquynimanta thaniyarqa. Chantapis aychan wawaqta hina kasarqa, hinata payqa hampikurqa. Mana Bibliapi kayqa qillqasqachu kasan kanpis, pero pastor hinata nin, thaniyakuytawan Siriaman kutirispa ñawpaqta pita mask'amun? Chay sipakuta manchayta pay qhaway munan. Chantapis wawanta hina payqa apaykachan sipakutaqa. Pastor chayta ñuqaykuman niwarqayku, iskay kawsay chaypi qhawarichiwayku. Wakinkuna chay sipakuq kawsayninta kawsanku, hina llakiypi qhawarikuspa payqa quejakun, imarayku ñuqa hina tiyanay nispa, imarayku ñuqa esclava hina tiyanay tiyan nispa. Imaraykutaq kay fracaso kawsayniyman chayamun, imaraykutaq ma yanapawanchu nispa chay ñawpaq kawsay kasan chay sipakuqtaqa. Pero Diospa sunqunta tarispa payqa hap'in chayta, chay ujnin kawsaynin imaynata kasan? Diospaq obranta payqa qhawan. Dios kachamuwan kayman salvanaypaq Naamanta nispa. Chayta pay feyniqta parlarispa, Diospaq sunqunta willarispa, chaypi chay kawsayta salvananpaq chaymanta imaynata pay tiyan? Kusisqa tiyan. Hinata pastor ñuqaykuman niwarqayku, tukuy misionerosta, tukuy misioneros iskay kawsayta apawaqchis, ñawpaq kawsay imata kasan manchay q'uñi chay suyu, imaraykutaq hina kay suyuqa nispa. Imaraykutaq tukuy suyusman kachawayku, iglesia imaraykutaq ma yanapawanchu nispa, hinata quejakunkuman wakinkuna. Mana misionerosllachu, qankunapis kikillantataq. Qankunapis hinata iskay kawsayta kawsay atinkichis. Ñawpaq kawsay mayqintaq kasan? Imaraykutaq fiero kani nispa. Imarataq imarayku hina carácter imaraykutaq hina chay qusaypaq carácternin hina nispa. Chaypi pitaq tiyay atinman? Mayqin kawsaytaq kasan ujnin kaq? Chayrayku Dios salvacionta quwan. Ñawpaqta salvacionta quwan, chanta salvaspa kawsayta quwan. Hinata kawsay atisunman. Amén, wawqimasis. Dios kachamun misionerosta, pastor. Suyusmanta, tukuy suyusman kachan, tukuy runasta salvacionta parlanapaq. Amén. Imaraykutaq qankunaman salvación chayamun, wawqimasis? Imaraykutaq Dios qankunata salvación qosunkichis? Qankunata salvasunkichis instrumento Diospata, siervo Diospata kanaykichejpaq. Chay sipaku ima kawsayta ñawpaqpi apaq? Imarayku hina kawsayniy nispa. Waj runaswan compararikuspa, waj sipakuswan, waj sipakus sumaqta tiyan tatawan mamawan, imaraykutaq ñuqaypaq kawsayniy hina nispa. Chaypi ñawpaqta apaspa, chaypi Diospa sunqunta tarispa kawsaynin tikrarerqa. Chaymantapis general Naamanpaq kawsayninta cambiaspa, general Naamanqa wawanta hinachá qhawarirqa, chantapis qusanta cha mask'apurqa waj generalta Siriamanta. Hinata mask'aspa noviota wawanpaq, imayna noviota mask'anqa, imaynataq llanqapay wawqimasi? Huch'i fieritutachu? Muqituta? O hatun umay zapatachu, k'achitu, k'achi alajituchu kanqa? Sunquntapis k'achitu kanqa, hina mask'anqa. Diospis imarayku qankunata salvasunkichis? Yachankichischu? Qankunata apaykachasunaykichejpaq, qankuna Diospaq instrumento kanaykichispaq chay sipaku hina. Chay sipaku qallariyninpi mana entienday aterqachu, mana Diospaq sunqunta hap'iy aterqachu. Payqa quejakuspa waqaspa kasarqa. Chaypi kay misioneros tantakurqanku, chaypi pastor askha esperanzata kallpata quwayku. Chaypi ñuqayku tukuspa chantapis kutirimuyku, tukuy kutirinku suyusninkuman. Kunan paqarinpipis ñuqanchis ñawirinchis. Ñuqa willasarqani campamento Coreamanta. Chantapis kallantaq uj mensaje chay uyarispa sunquyman chayamullawantaq. Niraq qhasayasanchu chay mensaje willarisqaykichis. Tiempo pasqamanta qhasayaponqa. Conferenciapi uyarispa kay Mundo del Corazonpi payqa uj anciano kay iglesianchismanta. Chay ancianoqa kurajña 60 wata kurajña kayqa. Payqa 50 watayuq kasaspa manchay fracasasqa empresan nin. Chay wawqi masi salvación hap'iytawan payqa mana iglesiaman chayamuqchu. Payqa salvacionllata hap'irqa. Payqa hina testificasan manaña huchay kanchu nispa kanpis Jesucristo wañuspa cruzpi pichan tukuy huchasniyta nispa. Hinata payqa testificasan kanpis salvación hap'isan, pero hinapis payqa mana iglesiaman hamunchu. Chantapis mana importancia qochu iglesiaman ni siervoman ni empresallaman payqa dedicakuq. Allin kasaspa kanpis payqa empresan hina p'akirqa. Hatun manu chayarqa kawsayninman mana karqachu ni imaymanamanta chayqa allin yachiy. Chaypi askha t'ukuykunas chayamurqa. Ñawpaqta pay kawsayninpi t'ukurirqa hatun empresan kasqanta, oficinanta. Payqa qhawarispa chayta imaraykutaq wañuchikunku runas nispa paypis hina kasaspa entiende aterqa. Qhawarispa pay imata munarqa tukuy imata qunqanapaq ñuqa wañusaq chay tukuy ima alliyanqa nispa. Chaypi paypis ñawpamanta kawsayninpi hina lluqsisarqa. Entonces entiende aterqa imaraykuchus runa wañuchikuq chayta. Pero chay niqta chay ancianoqa iglesiamanta qayllaykurqa iglesiaman. Chantapis comunionta mañaspa pastor suparmanta payqa uyarispa palabrata. Chay conferencia niqta ñuqa chayta anotakuni. Chaypi comunión kasqanmanta pastorwan t'ukuynin cambiarqa. Chaymanta pacha pay iglesiaman qayllaykuspa chantapis guiata pastormanta hap'ispa mana payqa tukuytachu tukuy imatachu entender aterqa, pero pay imaynata fracasarqa tukuy imata. Chaypi Diospaq chaypi siervoq palabran Diospaq palabran sunqunman yaykuy aterqa. Chaypi pastor nirqa nin. Uj kuti pastor uqsupar predicaspa chay anciano uyarisqa kay kawsaypis kay pachapi tukuy imata atinapaq ruwayta hatun yuyayniyuq kananchis tiyan. Entonces kay kawsaypi chay runaqa atin ruwayta tukuy imata. Imaynata qankuna qhawariwaq chayta qankunapis hinatachu qhawarinkichis qankunapis imaynachus yuyaynin umanpi kashan hinamanta ruway atinqa. Ima niyta munan allin kawsayta kawsananta. Chantapis qullqipi economianpi hinallatataq atin kayta. Chayrayku chay anciano hinata nisawarqayku. Kay pachapi chay chhika runas tiyanku pero mana tukuypatachu tiyan economía nispa. Tukuy runasmanta kay pachapi 20% runaslla. Chaymanta 2 runalla chaypi qullqiyuq kanku. Qankuna chaykunata chayta uyarinkichikchu? Chayrayku doctores imata ruwarqanku tukuy qullqita hap'ispa paykuna partinku 10 runasman. Kikillanmanta qullqita haywanku. Chaypi 10 runas tiyayatinku. Kuska allinmanta tiyanku payqa chay chhika qullqita partipayan kikinmanta paykunaman. Pero uj tiempo pasqanmanta manaña paykuna hinachu kasanku. Uj tiempo pasqanmanta 2 runaslla qullqita tukunku hap'iyta tukuy y 8 runasri pobre hinalla tiyasanku. Pero qallariyninpiqa chay 10 kikinmanta haywarqa pay. Chaypi pay cuentoqa kun 20% kay pachapi paykuna sumaq tiyanku qullqiwan nispa economianpi kay pachapi. Imaynachu yuyayninku chay yuyayninman hina paykuna tiyayatinku. Imayna kanan tiyan yuyayninchis umanchis? Positivo kanan tiyan. Imayna qankunata yuyaynikichis? Negativo, positivo? Positivo, negativochu? Mayqinta yuyaynikichis kasan? Positivo kashan chay imarayku k'umusqa kashankichis? Ñawisniykichis kicharispa hatunmanta. Pastor uj uj kuti chayta predicarqa. Chay anciano chayta uyarispa, uyarisqa chay simi sonqonman imaynachus t'ukuynin chayman hina payqa kawsanqa kay pachapi. Chay yuyayqa kashan imaynachus kawsayninchispi kanan tiyan chayta, mana chaypi kashan qullqichu, mana yachaychu. Imaynachus yuyayninpi kashan positivo, negativo, imaynachus kashan chay t'ukuyninpi chay. Piqpatataq t'ukuyninpi yuyayninpi positivo, mentalidad negativo. Tiyan kinsa runas nin, ujnin paqta yuyayninqa mana allinchu nin, ujnin paqta t'ukuynintaq sumaqmanta nin. Uyarisankichischu manachu? Puñusankichisino. Mana qillqankuchu ñuqa pero qillqani. Ah, ñuqapis yachaqay munarqani kay hina runaqa atinkichis nispa. Chayrayku ñuqa qillqani. Ujnin kaq runa imaynataq yuyaynin? Mana allinchu nin, negativo nisqa, chayrayku fracasan. Payqa mana allintachu tiyan, miserablemente tiyan. Iskay kaq runari yuyaynin allin nin, positivo nisqa. Kinsa kaqpata yuyaynin astawan allin chay iskaymanta nin. Chay kinsa kaq runa imaynata kasan? Hatun runa nin. Hinata payqa parlarisan. Uj kaq runa mana allin yuyayniyuqpita kasan chay, chayta pay willawarqayku. Chaypi hisq'on chunka hisq'onniyuq posibilidad nin negativo nin. Uj runa mentalidad nin negativo chayqa imata qhawan mana allin nin. Payqa quejakun, tukuy ima saq mana allinchu ñuqapi nispa quejakuspa. Paypata kashan kanpis hisq'on chunka hisq'onniyuq allin kawsayninpi ujlla mana allinchu kasan. Chanta payqa waqayta qallarin chay ujniqta chayta qhawarispa payqa chaypaq yuyayninqa mentalidad negativa nin. Entiendenkichischu? Qillqasankichischu? Chayta qillqaspa iskay kaqpaq runaqta chaypaq yuyaynin positivo nin. Chay payta hina wallasawarqayku. Chaypi iskay chay iskaymanta ujpaqa ujlla allin yuyayniyuq kasan. Pitaq qhawarin allin yuyayniyuq kasqanta payqa kusisqa kasan, atini ruwayta nispa. Chanta kay runaqta yuyaynin positivo kasan. Chay iskay kaq runa kasan. Allinchu kasan? Entiendechikunichu? Chay iskay runasmanta mayqantaq qankuna kankichis? Positivo kaqchu? Iskaychu? Chay positivoqa hisq'on chunka hisq'onniyuq mana allin ujlla allin kasan. Pero chay negativo runaqa hisq'on chunka hisq'onniyuq allin kashan kawsayninpi ujlla mana allinchu, pero chaynaqta payqa negativo kasan. Kinsa kaq runari payqa hatun runa. Paypata feynin tiyan. Tiyan feynin. Chay runa astawan allin chay uj kaq runamanta iskay kaq runamanta kasan. Allin kaq runa kasan chay feyniyuq kay. Chay feyniyuq kaqpataqa pachaq tukuy ima mana allin nispa nin. Pero chay runaqta feynin tiyan, paytaqa Dios yanapanqa nin. Chantapis payqa chayta qhawarispa avanzan. Chay hatun kaq runa kasan, chay feyniyuq kasan, chayqa astawan allin chay iskaymanta kasan nispa. Chay kinsa kaq qankunari mayqantaq kankichis? Uj kaq, iskay kaq, kinsa kaq, mayqanmanchis rikch'akunkichis kunan waturisaq. Makiykichis uqharichis. Kinsa kaq uqharichis makiykichista? Ashkhas uqharinku. Tukuy ima mana allin paykunaqtaqa pachaq ima. Hinapis Dios qankunata yanapasunqachis. Iskay kaq makiykichis uqharillaychiqtaq allin kaq yuyayniyuq manachu kanpipis uj iskay. Uj kaj mayqenta makiykichis uqharillaychistaq. Ma wakinkuna mana makinku uqharinkuchu, sonqoykichis ukhullapisina makiykichis uqharisankichis. Entiendenkichischu kayta allinmanta? Kaypi chay anciano, chay predica yaykun sonqonman. Chay ancianoqta imata qhawarqa? Ujllata qhawaj payqa. Kawsayninpi allin kaq karqa kanpis, pero payqa qhawaj ujllata. Chayrayku sonqon tifrarikurqa. Chaymanta pacha payqa pastorta waturispa, uyarispa, qankunapis uyarispa, hina uyarispa llakikunas chayllaqpuni kawsayninman ch'ampaspis, qallariyninpi pay t'ukurirqa imarayku hina kunan kawsayniyman chay miserable nispa. Pero pastor imaynata predicawarqa chaypi cambian. Iskay kaq runa yuyaynin allin kaspa kan kanpis, astawan allin kasan kinsa kaq runa paypata feynin tiyan, payta Dios yanapanqa, pay fracasan kanpis tukuy imapi, pero Diospi confiaspa payqa hatarin watqmanta. Kunan tiyan waj empresan paypata zapatosta payqa ruwan. Coreallapi sucursalesnin kashan 140 hatuchis, chantapis empresa zapatonmanta kunan p'unchaypi fracasasan. Pero paypaj empresanqa sumaqta wiñarisan sayarisan. Estados Unidospipis kichallantaq, Australiapi kichallantaq, kunan tukuy suyupi mañarisanku chay zapatosta. Chay zapatosqa sumaqmanta kasan, mana zapatos hinallachu kasan, hampi hina. Chaypi chay zapatowan puririspa saludnin allinyan. Yanapan circulacionta llawarninpi, piernanpipis, chakinpi, chakinpi wakinpata tiyan varices, chaytapis yanapallantaq, chay chinkarillantaq. Payqa yanapan chayqa llawarnin sumaqta puririnanpaq cuerponpi. Chaykamalla nisqaykichis. Chayta hasta uyarinkichis chayqa tukuy Coreaman riyta munankichis. Chaykamalla willarisqaykichis. Hinamanta tukuy ministros chayamunku, ministro de Educación, ministro de Juventud, chay anciano hinamanta conferenciata paykunaman willarqa. Tukuy autoridades uyarirqanku, munanku chay zapatosta, tukuy mañarqanku zapatosta. Y chay ancianota tukuyman regalarqa zapatosta. Chay zapatosqa karus kanpis. Chaypi $300, $200, pero payqa tukuyninta venden. Chaypi chay ancianoqa testificasarqa testimonionta. Chantapis nillarqataq payqa empresario, payqa waturirqa pastorta, ñuqa empresario kani nispa. Empresayta administranaypaq ma tiempo kanchu, pero Dios ñuqata yanapawan kuna imaynata ruwasaq, imaynata administrasaq kay empresata nispa. Pastortaq payman nirqa, qan administray empresaykita. Chanta Dios administranqa empresaykita. Pitaq allinmanta administranman empresaykita nispa. Dios chayqapunichari? Chayqapunichari Dios administranqa allinti. Chay ancianopis qan ama administraychu qanpaqta hasta chaylla atiyniykiqa nispa, pero Dios administranqa chay empresaykita. Encimata ruwasaq pastor, qan predicay kay evangeliota nispa. Kay evangeliota predicaspa Dios administranqa empresaykita nispa. Amén, wawqimasis. Hinamanta payqa ruwasan. Chayrayku Dios administran empresanta, qankuna qhawariychis chayta. Uj pachaj 40 sucursales Coreallapi tiyan. Tukuy chayta administrasanku. Hinata pastor nirqa. Anciano, astawan allin Dios kanman empresaykita administra, qanqa predicallay nispa. Chaymanta pacha chay ancianoqa chayta uyarispa, qallariyninpi payqa mana entiende atirqachu, ñuqa evangeliota predicasaq chayqa imaynata administrasaq nispa. Tukuy imaymana áreas tiyan kanpis, pero uyarispa guiata, predicaspa kay evangeliota Dios administran empresanta. Sumajmantapuni karisan kunanqa. Cheqapunchari wawqimasis, chantapis pay universidadesmanta parlarisarqa. Qankuna riqsinkichischu allin kaq universidadta kay pachamanta? Mayqanta kasan? Harvard. Harvard. Chay universidad. Wawqimasis. Payqa parlasarqa chay universidadmanta. Imaraykutaq sumaq riqsisqa kashan chay universidad? Tukuy kay pachapi riqsinku chay universidadta. Pitaq ruwarqa chay universidadta? Uj propositowan ruwasqanku chay universidadta. Jesucristoq rimayninta willarinankupaq. Jesucristomanta willarinankupaq chaypiqa sayarichisqanku chay Universidad Harvardta. Jesucristota transmitispa chayniqta jinamanta paykuna sayarichinku astawan allin kaq universidad kay pachamanta. Jinata pay nisarqa. Chay universidadpis qan qon becata judiosman 30% chaypi judíos kanku chay universidadpi. Chay universidadpi judíasta hap'inku paykuna qhawarispa kay Jesucristo manta parlarinankupaq. Waj universidad astawan famoso mayqanta kashan? Oxford, Inglaterrapi. Chay universidadpis imaraykutaq ruwallarqataq? Imaniyta munan Oxford? Niy munan k'anchay Señorninchispata sumaqpuni kay qhawarikun, Chaypi k'anchay Señorninchispata chaypi transmitikuspa hinata paykuna sayarichillankutaq chay universidadta. Chanta kallantaq waj universidad kay evangeliota predicaspa, kay evangeliopaq kawsaspa hinata Dios sayarichin. Hinata payqa testificasarqa. Imataña awirinchis kunan paqarinpi qunqapuni. San Juan librota, Iskay kaq t'aqayninta. Kunan paqarinpi ñawirinchis iskay t'aqayninta. Kana llaqtapi kasarakuta, Kaypi chay kasarakunamanta, chay kasarakunaqa hatun fiesta karqa. Chaypi novia, novio, novia, chantapis ayllusnin, riqsisqasnin, tukuy chaypi kusisqa kasarqanku. Chay fiestapi vino faltarqa. Chayrayku paykuna llakikusarqanku. Chaypitaq Jesuspaq maman chaypi payman parlarirqa. Kaypi qhawarisunchis. Tawa chikllayninpi. Chanta Jesús nirqa, warmi, imaraykutaq chayta niwankiri? Manaraq horayqa chayamunchu nispa. Jesuspaq maman waturispa, chayta waturispa payqa imaynata kunan allinyachisun kayta nispa. Kay casamientopi manaña vino karqachu, kunan imaynata ruwasun nispa. Jesús chayta uyarispa mamanmanta imaynata nirqa? Manaraq horayqa chayamunchu nispa, manaraq llank'aymanchu nispa nisarqa mamanmanqa. Chaypi llaki chayasarqa imayna kunan ruwakunqa nispa. Phisqa chikllayninpi nillantaq. Mamanri kamachisqasninman nirqa, paypaq tukuy nisqanta ruwaychik nispa. A ver, ñawirisun khuska, wawqimasis. 1, 2, 15. Mamanri kamachisman nirqa, paypaq tukuy nisqanta ruwaychik nispa. Jesuspaq maman kaypi kamachisninman nirqa. Imata nirqa? Tukuy nisqanta ruwaychis nirqa. O ruwaychis uyarillasqaykichista? Kaypi nin ruwaychis tukuy nisqanta. Entiendechunpis manapis entiendechunchis imachus gustan manachus gustan, pero Jesuspaq simimanta lluqsin chayqa qankuna chayta ruwaychis nisan. Chayta ruwankichis chayqa qhawankichis nisan, milagro qhawankichis. Diospaq milagrunta Diospaj obranta qhawankichis. Chayrayku Bibliata ñawirispa Génesis libropi kikillantataj San Juan iskay t'aqayninpi kikillantaj kunan qhawarisunchis Génesis uj t'aqayninta qhawarisunchis. Uj t'aqayninta kinsa chijllayninpi qhawarisunchis. Chanta Dios nerqa k'anchay kachun nispa k'anchayta karqa. Dios rikorqa k'anchayqa sumaq kasqanta k'anchaytaj laqhamanta t'akarqa. Kaypi hap'ispa Diospaj obranta qhawarqa. Diospis jallp'ata qhawarispa allin kasqanta k'acha kayqa nispa nerqa. Manchayta payqa kusikorqa. Chantapis qhawarillasuntaj kunan qhawarillasuntaj uchhikantawan. Jisq'on chijllayninta qhawarisun. Chaymanta Dios nerqa cielo urapi kaj yakoqa uj cheqallapi kachun ch'aki kaj rikukurikunanpaj nispa ajinataj karqa. Tukuy ima Dios nisqan jallp'aqa chay esponja jina karqa. Entiendenchupis manapis jinatachus watunkuman karqa, pero jallp'aqa uyarispa hap'illarqa jinataj karqa. Chay manchaytapuni Diosman gustarqa. Allin kayqa nispa Dios chayta qhawarispa k'acha kasqanta qhawarirqa. Ujnin kaj p'unchay iskay p'unchay kinsa kaj p'unchaypi Dios parlarqa y tukuy ima jina karqa. Amén wawqi masis. Kuna uj chijllayninmanta 30 chijllayninta qhawarillasuntaj. Tukuy monte animalesman, p'esqosman, jallp'a patapi tukuy qhatatikuqkunamanpis q'omer qhorasta quni mikhunankupaj nispa nerqa Diosqa ajinataj karqa. Ujnin kaj t'aqaypi tukuy imata Dios parlasan, chanta Dios imata ruwan, jina karqa nin. Uyarispa jina karqa nin. 31 chijlla ñawirillasuntaj. Dios rikorqa tukuy ima ruwasqanqa sumaqpuni kasqanta ajinamanta ch'isiyaywan sut'iyaywan junt'akorqa suqta kaj p'unchaypi. Dios qhawarqa tukuy ima allin kasqanta. San Juanpi iskay t'aqayninpi jinallataj karqa. Jesuspa maman nerqa ruway nispa. Entiendejkunallachu runanku tiyan? Gustasqallantachu runan tiyan? Iglesiaman rina mana riy munanichu nispachu. Biblia ñawiriy munachu ay aburrido mana leey munanichu nispa. Orach ma orasaqchu nispa. Jinapis ruwaychis tukuy imata nispa nin. Tukuy ima nisqanta. Génesis uj t'aqayninpi uyarispa Dios parlan jallp'aman jallp'ataj ruwarqa uyarispa jinataj karqa. Dios chayta qhawaytawan manchay k'acha kasqanta jatunmantapuni qhawarqa. Mana payqa aguantayta. Tukuy imata Dios bendicionninta qurqa. Amén, wawqi masis. Jinamanta sumaqman kanqa kawsayninchispipis kikillantaj kanqa. Jinapis yaykuspa uj kaj kajchillayman kinsa kajchillayman supayqa llank'arin katarinejta ch'awkiyan supayqa sunqunchispi llank'arin. Supay imaynamanta llank'arin wañuchispa adulteraspa drogasta apaykachispachu jinatachu llank'an supayqa supay imaynata llank'an tawa t'aqayninpi yaykuspa chaypi supay llank'an Cainejta llank'an qankuna riqsinchischu Cainta tawa chijllayninta qhawarillasuntaj. Evanqa wijsayuq rikurirqa qusan Adanpaj nasichikurqa Cainta nerqataq tiyapuwan uj qhari wawa kaytaqa tata Dios quwan nispa. Supayqa Cainejta llank'arqa. Imata ruwarqa supay? Qan allin kasanki, qan yachanki sumaqmanta, qanqa umaysapa kanki, qanqa atiyniyuq kanki. Chayta hap'in, chay kapun. Kapun materiales, yachaykuna, qolqe, imapis kachun, chayta hap'in Cainqa. Caín imanita munan? Hap'iy. Supay tukuy ima allin kasan, qan atinki, chantapis diriginki allinta, chaypi ashkhas payqa sonqonpi confiakun Cainqa, sonqonpi confiakuspa Cainqa chaypi supay payta apaykachan, supaypa instrumentonta hinan. Imaynata apaykachan? Imaynata ruwan? Génesis 15 chijllayninpi ñawirispa Dios maldicionninta qorqa 15 t'aqayninpi. Qanchis chijllayninpi qhariman nerqa chay rato pachataq ujllapiña qharimantaq nerqa warmiykita kasuspa chay sach'aj poqoyninta amapuni mikhunkichu nisaqtiy mikhuykusqaykirayku kunanqa jallp'a maldecisqa qan ancha ñak'ariywan mikhunaykipaq poqochinki tukuy kawsayniykipi nerqa. Hinata supayqa confiacherqa sonqonpi, hinallatata sonqonchispi supayqa confiachiwanchis. Dios kaypi jallp'ata maldecisian kanpis, pero Cainqa palabrata t'aqaspa payqa confian. Chay maldecisqa jallp'api imata ruwan Caín? Chaypi kallpanta hich'an, cosechan, chaypi tarpun. Dios nerqa kay jallp'a maldecisqa nispa. Imanita munan aychanchis maldecisqa nin. Pero runaqa kay aychanchispaq hich'an. Cainri ñuqa atini ruwayta nispa. Chaypi hich'an kallpanta hich'an chay jallp'api. Diospa contranpi ruwan. Chayqa supaypaq ch'awkiyasqan kasan. Supayqa qallarinimanta pacha payqa mana tukuchanchu imatapis t'unachanchu. Mana chayqa confiachiwanchis. Qan allin ruwanki, allin kayqa, k'achitu. Ari, chayqa hap'iy kasan. Iyuqpi confiakuspa imaynata ruwan? Diospa contranpi uqharikun. Chay jallp'api maldicen kanpis, pero kay imata ruwan? Ñuqa ruway atini, ñuqa ruway atini, ñuqa atini allinyachiyta. Chaypi tarpuspa cosechaspa ofrendasman Tata Dios. Chayta Diosqa chayrayku phiñakurqa Diosqa quejakurqa. Chay phiñaywan Cainqa sullk'anta wañucherqa Abelta. Abeltaqri ujina karqa, Abelqa paqarikun iskay kaq wawan Abel sutikurqa. Imaniyta munan Abel, wawqi masis? Phukuy atinkichischu? Qankuna mayk'aq phukuy atinkichinata? Llank'arispapis mana imata rinchu, ma imapis kanchu. Abel niyta munan. Abel niyta munan ma imayuq, ma ima. Abel pata ma iman kanchu. Chayrayku payqa palabrata uyarispa payqa hap'in. Wawqi masis Bibliapi ñawirispa Diospaq palabranta Dios llank'ay munan kawsayninchispi bendicionta quyta munawanchis, pero supayqa ch'awkiyawanchis. Qanpata tiyan kay, qan pobre kanki, miserable kanki nispa, chantapis fracasado kanki. Hinata mana hinachu kasan. Uyarin, imata uyarin? Supaypaq rimayninta. San Juan pusaq librota qhawarisunchis. San Juan pusaq t'aqayninpi 31 chijllayninta qhawarisunchis. Tarinkichischu? Kunan ñawirisaj. Chanta Jesús nerqa paypi creej judiosman nisqayman jinachus yachankichej chayqa kaypi Jesús parlashan cheqatapuni yachachisqasniy kankichej. Imayna judiosman? Yachachisqasniyta 38 ñawirisunchis. Ñuqaqa Dios tataywan khuska kaspa rikusqayta parlani. Qankunataj ruwasqasniykichej imatachus tatayniykichejmanta uyarisqallaykichejta ruwankichis. Jesús parlan kaypi tatawan khuska kaspa rikusqanta. Qankunari ruwasqaykichejmanta imaynatachus tataykichismanta uyarinkichis chayta parlankichis. Jesús imata parlan? Tata Diosmanta uyarisqanta chantapis qhawasqanta. Y wakinkuna imata parlanku? Kunan qhawarillasuntaj 44 t'aqayninpi. Qankunaqa tataykichej kuraj supaymanta kankichej. Chay tataykichejpaj munaynintataj ruwayta munankichej. Payqa runa wañuchipuni qallariyninmantapacha manataj jayk'ajpis cheqapeqa sayanchu. Cheqa kajqa sonqonpi mana kanchu llullallata parlaspaqa paypaj kaynillanmanta parlan. Imaraykuchus payqa llulla llullapuyni tantaj. Ima niyta munan? Diospaj uyarisqanta, Diospaj siminta parlan. Qankunari? Qankunatachu parlasasunkichis? Mana allinchu chayqa, Pikunachus creenku ujpi qankunaqa uyarinkichis tataykichismanta uyarisqaykichis tata supay tataykichismanta nispa. Chay supay chay sipaku imarayku kay kawsayniyman chayamun chay imarayku ñuqa esclava hina tiyanay tiyan. Pero payqa uyarin qhawan supay tatanmanta. Qanqa miserable kanki nispa. Qhawari haqay sipakuqa tatanwan mamanwan tiyan qanri chinkachinki fracasanki miserable kanki nispa. Chay supay chay sipakuqa hinata uyarin piqtaq chay rimay kashan? Supaypaq tatanmanta. Chantari tarin Diospaq sunqunta tarispa chiqatapuni mana sipaku hinachu kashan ñuqa bendecisqayki ñuqa yanapasqayku ama llakikuychu nispa qan salvanki chay general Namanta uj runa hina tiyanqa phutiypi payqa wañunqaña ñuqa qanta kachayki chay salvacionta qunaykiman payman. Entonces qanqa instrumento sierva Diospata kay nispa. Ñuqa bendecisqayki. Amén wawqi masis. Chaypi ñuqanchispis Génesis uj t'aqayninpi imatachus nin Dios parlarqa entiendechunkupis manapis convienenchus manachus pero Dios parlan kay hallp'aqa imata ruwanqa kay hallp'a hina kanqa nispa. Dios chayta qhawaspa chayqa k'acha nispa. Kunan paqarinpipis San Juan iskay ninpi Jesús parlasawanchis. Ruwaychis tukuy ima nisqanta, tukuy ima Jesús nisqanta ruwaychis nispa. Chantapis qhawankichis milagrosta, kawsankichis kusiypi, pero mahinachu kasan ashkhas confiakunku paykunapi qhawasqanta sientesqanta chay allin kasqanta hina qhawaspinanku. Paykunaqa supaypaq rimayninta uyarinku chay chayqa tukimata t'unanqa tukuchanqa. Jesusri Jesús imata uyarin? Tatanpaq rimayninta. Kunan paqarinpi wawqi masis tukuy wawqi masis hamuspa kay iglesiaman uyarispa palabrata kunan paqarinpi qankunapis uyarispa imaynatachus ruwankichis sichus ruwankichis tukuy nisqayta chayqa uyarispa tukuy imata nin. Mana entiendesqaykichisllatachu nin tukuy imata entiendechispis manapis convienichunpis amapis allinpis kachun amapis uyarispa qhawankichis. Imata qhawankichis? Diospaj glorianta, Diospaj obranta, qankuna kaspa instrumentos, siervos kaspa Diospata, kunan paqarin jinamanta Dios llank'ariy munan, apaykachay munan kawsaynikichista salvaspa tukuy runasta kay Boliviapi. Amén, wawqi masis. Kunan paqarin kay kama willarisqaykichis kay Coreapi evento tukukusqanmanta niraj kutirimusaspa Boliviaman visitayku Pastor Oxuparta napaykurinaykupaj. Payqa mancha ocupasqa kasarqa kanpis, askha autoridades payta riqsiy munanku, chantapis uyariy munanku. Uj p'unchay campamento tukukusqanmanta autoridadespis kutiriyta munanku suyusninkuman, chaypi visitanku pastorta, pero uj p'unchayllapi 17 runas tantasqas kasarqanku. Tukuy chaykunata pastor atienderqa sut'ayninman pacha, ama tiempon karqachu. Askha autoridades chaypi kasarqanku, riqsiy munarqanku Diospaj siervonta, pero Diospaj gracianejta matrimonioypis niraj kutirimusaspa Boliviaman visitayku oficinampi pastorta chantapis napaykuriyku, chantapis willani imaynachus iglesia Boliviapi kashan chayta, chaypi Coreapi waj suyuspipis Dios llank'arin hatunmanta, Boliviapipis Dios llank'asan. Ñuqanchis willasaykupuni radio satelitalnejta Venezuelamanta Argentinakama 24 phani chaypi ñuqayku transmitiku predica pastor pata kay predica kay evangeliomanta, chaypipis tifrarispa aymara qhichwa qallupi manchay kusisqa pastor kasan. Chayrayku Cristo TV nejta 2 watataña chaypi transmitisayku, chaypi ñawpaq watata transmitiku San Juan librota, kunan 2 watapi San Mateo librota. Chay hinamanta pastor transmitisan, hinamanta askha siervos pastorta riqsinku y paykuna chayta ñuqa hina testificarqani, chayrayku pastor manchay kusisqa kasarqa. Chantapis parlayku régimen penitenciariosmanta, tukuy cárcelesmanta, chaypi cultos ruwasayku. Ashkhas misioneros uyarinku Diospaj palabranta, salvacionta hap'ispa. Chantapis willayku campamento mundial 2025 watapi Sucre llaqtapi. Pastor chayamunqa Sucreman, entonces La Pazman pusamunanchis tiyan, hermanos macha qhaway munanku pastorta, ñuqapis riy munani nispa payqa nin. Pero pastoresqa llakikunku saludninmanta, chayta ñuqayku willarqayku. Ñawpaqta ma yacharqaykuchu La Pazpi chiqanta chayamuq kayku, chayrayku alturaman kunanqa yachaqaykuña nispa. Iglesiapi tiyan oxígeno tanque, soroxipil, chantate cocamanta kallantaq, tukuy ima tiyan nispa. Jinamanta paywan parlarispa 2025 watapi uj p'unchayta La Pazman chayachimuy munayku La Pazman. La Pazpi rantisayku jallp'ata hatun kaq nispa. Enta qhawachiyku videota payman, hina qhawarichispa payta qan chayamunki chayqa inaugurayta munayku. Ama llakikuychu, pachaj tanquesta chaypi nispa, ama llakikuychu pastor nispa nirqayku payman. Pastortaq hamuy munan. Uj p'unchay ruwayta munayku inauguracionta iglesiapi. Uj p'unchayllatachu nispa payqa 15 p'unchayllapis kachun nispa payqa 15 p'unchayta qhipakuy munan evangeliota predicaspa. Chayraykuman chay pachi Diosman qusarqani chaynata. Chantapis waturqa hayk'ataq chay jallp'a cuesta nispa. Qallariyninpi 101,000 nispa. Kunanqa uraykuña precio nisqa, kunanqa $100,000 nispa. Hayk'a kapusunkichis nispa. Uqi mas La Pazmanta qhapaq qanku, ama llakikuychu tantanqanku usqhayta nispa. Ofrenda decidida ruwasayku, tantayta munayku, hina feynejta rantiy munayku nispa nerqa. Pero hinallamanta pastor nillarqataj, ñuqapis yanapay munani nispa. Ñuqata nerqani, qhapaq kanku wawqi mas, ama llakikuychu nispa. Uj iskay kinsa empresarios paykuna kanku, ama llakikuychu nispa nisarqani. Mana hinatachu nisarqani kanpis. Pastor nerqasqa kutiyta yanapay munani nispa. Chaynejta qhawarispa, pastorespis qhawarispa paykunawan parlariku. Mana hayk'aj qhawaykuchu hina pastor apoyasqanta. Boliviatapuni una qhawarikuy chay yanapanata hap'inanta pastorespis graciasta qonku. Diospaj siervonejta Dios qhawachiwayku sonqonta, Diospis munan, manchay munan kaypi apoyayta Boliviaman. Amén, wawqi masis. Chayrayku wawqi masis, ñuqanchis necesitanchis chayta rantiyta, chayman Diospaj siervos sonqonpis tiyan Bolivia suyupaj. Kunan chay tantayku chay qullqitapis, wawqi masis chay sonqota Diospaj sonqonta hap'ispa chayrayku ulla uj sonqowan ruwakuspa tantaykuspa hinata tantaspa chay hallp'ata rantinanchis tiyan, amén. Kuna ñuqanchis wakichispa, watuykachaspa, rantispa, munayku wakichiyta campamentota 2025 watapi Sucrepi chantá inauguración La Pazpi kanqa. Siervo de Dios chayamunqa hinamanta. Hinamanta pastor oran, kuna oración mañayku Bolivianejta kuna ñawirisaj. Kaypi pastor kasan. Pastorpis oran, ñuqayku mañuyku oracionta. Gracias taqoyku Tata Dios ninchisman. Ñuqayku hap'iyku kay k'acha evangeliota hatun graciawan mana qhawarinapaq kayta Dios quwayku, mana atiykuchu ch'inlla kay, chayrayku predicayku kay evangeliota chantapis kachayku misionerosta tukuy suyusman. Pachiquni kay matrimoniota misioneroma matrimoniota Boliviaman kay evangeliota predicananpaq kunan kuti Dios qochun gracianta yanapayninta paykuna kay hallp'ata rantinankupaq La Paz llaqtapaq. Y chaypi askha runa salvakunankupaq Boliviapi, chaypi Dios glorificasqa kananpaq, bendecisqa kananpaq, Diospaq gracianta kachun wawqi masiswan panaykunaswan bolivianoswan. Mana imapis faltananpaq salvacionta qonapaq kay Boliviapi. Dios hap'ichun kay gloriata ñuqanchista kawsasun. Ñuqanchis kawsarqayku huchapi. Chantapis kay evangeliota entiendechiwayku tukuy ñuqanchista opasta hina. Chayrayku graciasta qoni. Kay evangelio predicasqaykichismanta tukuy pachapi sayarichispa askha misionerosta kay evangeliota predicaspa kay suyu hunt'api. Obranta qhawaspa gloriata qospa Diosman suyani khuska kaspa wawqi masiswan Boliviapi chay graciata misericordiata Diospaq munayninta kachun qankunawan ñuqanchiswan gracias taqoyku orayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén. Ay, qué lindo. Mana hayk'a t'ukurarqaykuchu, nitaq qhawarirqaykuchu Dios hina t'ukurisqanta iglesia bolivianejta hatun kananpaq. Hatun wakichiynin tiyan, wawqi masisnejta salvayta munan tukuyta. Chantapis tukuy necesidadesta, salud, qullqita, warmita, wawasta, tukuy imata Dios quwasunchis. Predicaspa kay evangeliota apaspa tukuy nejman kunan uj domingo kashan kay killapi Santa Cena kanqa.